Rússneskir tölvuþrjótar hafa tekið allt tölvukerfi hátæknifyrirtækis í Garðabæ í gíslingu og krefjast tuga milljóna í lausnargjöld. Verði það ekki greitt í dag, tvöfaldast upphæðin. Eigandi fyrirtækisins segir ekki komin til greina að borga. Nær allir íbúar í Grímsey reyndu að bjarga því sem hægt var að bjarga þegar að Miðgarðakirkja brann til grunna í nótt. Þrátt fyrir mikla sorg eru heimamenn staðráðnir í að endurbyggja kirkjuna. Skiptarskoðanir eru áhrif Angelu Merkel, fráfarandi kanslara Þýskalands, á jafnréttisbaráttu í heimalandinu. Merkel hefur á valdatíð sinni átt samskipti við fjóra forseta Frakklands og fimm breska forsætisráðherra. Engin leikskóli verður á Kópaskeri í vetur þar sem ekki tókst að fá starfsfólk. Faðir segist þreyttur á ástandinu og íhugar að flytja á brott. Fyrstu atvinnuleikarar á Íslandi voru hafðir að háði og spotti og iðulega spurðir við hvað þeir störfuðu í raun. 80 ár eru í dag frá því að leikarar og sviðslistafólk stofnuðu stéttarfélag. Gott kvöld. Eigandi hátæknifyrirtækisins Geislatækni í Garðabæ segir ekki koma til greina að greiða rússneskum tölvuþrjótum 10 milljóna króna í lausnargjald fyrir tölvukerfi fyrirtækisins. Starfsemi þess er nú lömuð en hann vonast til þess að hægt verða endurheimta gögnin. Brotist var inn í tölvukerfi fyrirtækisins Geislatækni klukkan 2:30 aðfaranótt föstudags en fyrirtæki sérhæfir sig í að skera og beygja stál með leysigeisla og hátækni aðferðum og vinna fyrir ýmis hátækni fyrirtæki. Þetta er gert í tölvustýrðum vélum. Þegar starfsmenn komu til vinnu á föstudagsmorgun var búið að dulkóða allar skrár fyrirtækisins og þar með ekki hægt að komast í þær. Ekki hefur því verið hægt að nota framleiðsluvélarnar, komast í bókhaldskerfið eða nokkuð það sem er í tölvukerfi fyrirtækisins og vinna liggur því niðri. Þeir sem þarna voru að verki hafa haft samband. Það er bara að borga. Og eftir daginn í dag þá tvöfaldast þessu upp. Hvað faraði fram á? Ég fara fram á hérna $200,000. Og $400,000 þá á morgun? Já, eftir daginn í dag. Ætliði að borga? Nei, það er alveg hreint mál. $200,000 eru 26 milljónir króna og á morgun hljóða því krafan upp á 52 milljónir. Grétar segir að fyrstu viðbrögð hafi verið að hafa samband við lögregluna. Í framhaldi því þá kom aðili hérna frá Europol. Það tekja afrit af sörvöldu og svo eru bara sérfræðingar í að reyna að koma okkur á lappendur aftur. Er vitað hverju þetta eru? Já, þetta eru þekktir aðalar frá Rússlandi. Hann segir stóra viðskiptavinni fyrirtækisins hafa sýnt þeim skilning. Grétar telur líklegast að tölvuþrjótarnir hafi sendt tölvupóst á fjölda netþjóna víða heim og að þeir hafi komist inn í kerfið eftir að til dæmis tölvupóstur hafi verið opnaður. Hann taldi að varnirnar í fyrirtækinu væru góðar en tölvukerfið sé rekið af sérfræði fyrirtæki. Hann segir að framan af hafi hann talið litla líkur á að endurheimta gögnin en bjartsýni hans hafi aukist. Ekki sé búið að stela gögnunum heldur læsa þeim og þeim í raun því haldið í gíslingu. Við erum bara dofin, segir Grímseyingur sem kom fyrstur á vettvangi nótt þegar að Miðgarðakirkja brann til kaldra kola. Þrátt fyrir mikla sorg eru heimamenn staðránir í að endurbyggja kirkjuna. Það var laust fyrir miðnætti sem mikill eldur kom upp í kirkjunni sem stóð syðst í þorpinu. Það er frekar sorglegt að labba hérna í kringum rústir kirkjunar aðeins nokkrum klukkutímum eftir að hún brann. Það er brunalykt í loftinu og óhætt að segja að sorgin meðal íbúa sé gríðaleg. Miðgarðar eru nyrsti kirkjustaður á Íslandi en kirkjan var byggð árið 1867 og stóð allt þar til í nótt. Henning Henningsson, annar slökkulismanna í Grímsey, var með þeim fyrstu á staðinn. Þetta var eiginlega farið þegar við komum að þessu, alelda. Það var ekki tækt mikið hægt að gera nefn að bara reyna að bjarga húsi hérna við hliðina og reyna krossum og svona. Reyna aðeins að minka eldin í þessu. En þið sáu það strax að húsi var farið? Já, það var bara, við sáum það, það var ekkit neitt hægt að gera neitt nefn að bara reyna að bjarga einhverju í kring, sko. Ja, hvernig líður ykkur í dag? Við erum bara dofin, það er bara þannig, það er bara allir bara lamaðir hérna, sko. Það er bara, þessi kirkja var, mann fattar að meira núna, sko, hvað bara honum var mikilvæg, sko. Nær allir eyjaskeggjar mættu í nótt til að aðstoða slökkviliðsmenn og reyna að bjarga því sem bjargað varð.
Ein þeirra var Karen Nótt. Ég bara heima og fæ við erum flesta útkallslista hjá Neyðarlínunni. Og ég fæ SMS bara 7 mínútur í 11 held ég að hafa verið nákvæmlega. Og ríkinga suðrittir og svona opnaði SMS ekki alveg þannig ég sá ekki alveg strax hvar okkur hafði ég en ég sé rauðan bjarma og rík út á inniskonum og peysunni og sé þá að það er þetta er kirkjan og er alelda og ég sé turninn falla þegar ég kem inn að. Rannsóknin á brunanum hófst eftir hádegi í dag þegar tæknimenn frá lögreglu, mannvirkjastofnun og slökkviliði komu til Grímseyjar. Flest bendir til þess að eldurinn hafi kviknað út frá rafmagni. Karen segist nánast geta útilokað að íkveikju hafi verið að ræða. Ég held að sé nú bara mjög auðvelt hérna að nota útilokunar aðferðinni. Ég held að bara að við gætum í rauninni, liggur við sagt til hvar fólk hefur verið á þessum tíma og svo bara get ég ekki ímyndað mér neitt sem að myndi gera það. En þrátt fyrir mikla sorg í dag eru Grímseyingar staðráðnir í að byggja kirkjun upp á nýtt. En ég held að sé mjög mikilvægt að verði byggð önnur ný. Svona lítil kirkja handtökur á nyrsta kirkjustaði landsins. Og það er hugur í fólki að taka saman höndum og fara í það verkefni? Já. Það er svolítið sem að Grímseyingar gera það er eitthvað bjátur á. Já, eins og hún sagði þá er gríðarlegur hugur í Grímseyingum. Hjá mér er Ásthildur Sturludóttir, bæjarstjóri. Ásthildur, þú fórst út í Eyju í dag eins og við. Hvernig horfðið þetta ástand við þér? Já, þarna kom í ljós að gríðarlega menningarverðmæti hafa tapast. Kirkja sem var næstu 160 ára gömul brennur til grunna og íbúin er eðlilega í miklu áfalli. Nú heyrðum við í íbúum í fréttinni sem eru staðráðnir í að snúa bökum saman og byggja þetta upp. Kemur bærinn eitthvað til með að standa með fólkinu í því? Það kemur mér ekki óvart að Grímseyingar ætli að endurbyggja kirkjuna. Þeir eru ótrúlegir og þrautseigja þeirra er eitthvað sem margir getur lært af. Sveitarfélagið mun að sjálfsögðu gera það sem þeir getur gert í að styðja við bakið á Grímseyingum. Og hefur þróun í byggðinni verið á neikvæðan hátt undanfarin ár þar sem fólk er að fækka? Heldur þú að þetta geti haft áhrif á það? Nei, ég trúi því ekki og ég búið að tala nú út í Grímseyja þó hún sé hafi verið svona flöktandi. Þá er það alltaf ákveðin kjarni sem þarna býr. Eins og ég sagði að þann Grímseyingar eru ótrúlega segir þegar áreinir og ég efa það að þetta muni hafa áhrif. En þá þeim þykir vænt kirkjuna sína og þeir vilja leggja allt í sölunar til þess að koma henni upp að nýju. Akkurat það, já, eins og hún segir, þá eru Grímseyingar segir og ég held að sé fínt að enda þetta með þeim orðum hérna frá Akureyri. Já, takk fyrir það, Óðinn. Og við ætlum til útlanda. Angela Merkel lætur sæna með embætti kanslarar Þýskalands. Þjóðverjar kjósa til þings á sunnudag. Merkel hefur verið kanslari frá árunum 2005. Fjórir hafa gegnt embætti í forseta Frakklands á þessum tíma og fimm hafa setið embætti í forsætisráðherra Bretlands. Sumum þykir valdatíð Merkel mikilvægt skref í jafnaréttisbaráttu kvenna. Öðrum þykir kanslarinn ekki hafa gert nóg til þess að uppræta kynjamisrétti. Í fyrsta skipti í 16 ár verður nafn Angelu Merkel ekki á kjörseðlinum þegar þjóðverjar ganga til þingkosninga næstkomandi sunnudag. Eðlisfræðingurinn og prestsdóttirinn Angela Merkel varð kanslari Þýskalands í nóvember árið 2005. Í stjórnartíð Merkel hafa fjórir gegnt embætti forseta Frakklands, þeir Jacques Chirac, Nicolas Sarkozy, François Hollande og Emmanuel Macron. Fimm hafa á tímabilinu verið forsetisráðherrar Bretlands, þau Tony Blair, Gordon Brown, David Cameron, Theresa May og Boris Johnson. Og Merkel á nú samskipti við sinn fjórða bandaríkjaforseta. George tvöfald Vaff Bush var forseti þegar hún varð kanslari og eftir honum komu Barack Obama, Donald Trump og nú Joe Biden. Þau eru svo sjö sem gengt hafa embætti forsetisráðherra Íslands í stjórnartíð Angelu Merkel. Halldór Ásgrímsson, Geir H. Horte, Jóhanna Sigurðardóttir, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Ingi Jóhannsson, Bjarni Benediktsson og Katrín Jakobsdóttir. Margar þýskar konur segja að valdatíð hennar hafa verið sér fyrirmynd. Það kunni vera skrítla í Þýskalandi að ungir drengir hafi oft velt fyrir sér hvort karlar geti nokkuð tíman orðið kanslarar. Als dann mein Interesse für die Politik kam, auch in der Schule, habe ich dann mal gemerkt, was das bedeutet und was das auch für die Generation über mir bedeutet, dass da eben eine Frau steht für Deutschland und für mich war das immer, als ich dann eben begreifen konnte, war das schon auch was mich irgendwie mit Stolz erfüllt hat. Önnur hafa gagnrýnt hversu lítið Merkel hafi látið sig jafnréttismál varða. Hún hafi til að mynda verið treg til að styðja kynjakvóta og ekki vilja kalla sig feminista, já, fyrir nýlega.
In diesem Sinne kann ich heute bejahend sagen, dann bin ich Feministin. Das habe ich ja damals auf der Bühne schon etwas schüchtern vorgebracht. Heute ist das besser durchdacht. Und deshalb, in diesem Sinne kann ich sagen, ja, wir sollten alle Feministen sein. Aber der Blick auf die Zahlen wiederum, die nackten, harten Zahlen, ernüchtert auch ein Stück weit. Wenn man sich anschaut, dass in den ganzen 16 Jahren der Kanzlerschaft beispielsweise der Anteil von Frauen im Kabinett auch gesunken ist. Dass der Anteil der Frauen in ihrer eigenen Fraktion von CDU und CSU im Bundestag so niedrig ist wie nie, seit sie Bundeskanzlerin wurde. Dann muss man an der Stelle ganz klar sagen, dann ist auch da noch viel zu tun. Úr þýskri pólitík í íslenska, Viðreisn vill lækka kostnað heimilanna, vinna gegn loftslagsvánni með nýsköpun, gera gangskör að bættri heilbrigðisþjónustu með fleiri rekstrarformum og stokka upp kvótakerfið. Viðreisn telur unnt að lækka kostnað meðal heimilis 72.000 krónur á mánuði með því að tengja krónuna við evru á næsta kjörtímabili. Við erum með EES-samningin sem er mjög skýr og kveður á innri markaðin í Evrópusambandinu. Við erum með greinar þar sem við getum byggt á og farið með þennan sterka gjaldeyrisforða og sagt við viljum gjarnan með samningum og þetta er þetta samningsatriði og við getum ekki sagt nákvæmlega hvernig samningarnir verða. Við þurfum að tala um það á hvaða gengi við munum þá festa krónuna við evru. Það er því stórt samningsatriði en þetta er möguleiki og tækifærin og svigrúmi er til staðar innan EES-samningsins og við eigum að láta á það reyna. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir er gestur í forystusætinu á eftir Kastljósi og menningu klukkan 8. Foreldrar leikskólabarna á Kópaskeri þurfa að keyra alltaf 120 km á dag því ekki tókst að fá fólk til að starfa við leikskólan í bænum. Faðir segist þreyttur ástandinu og íhugar að flytja á brott. Fyrir áratug var ákveðið að loka grunnskólanum á Kópaskeri og senda öll börn í þorpinu í grunnskólan í Lundi í Öxarfirði. Í sama húsnæði hefur leikskólinn í bænum verið rekin árabil. Hér í leikskólanum á Kópaskeri hafa á undanförnum árum verið alltaf 6 börn í einu. Í dag nú frekar tómlegt hérna og allt lokað og læst. Við vorum með barn hérna á leikskóla síðasta vetur og svo sagði upp starfsmaður á leikskólanum þannig að þá var strax komið mannahallari og þá var farið í það að auglýsa eftir starfsfólki og það fannst engin í það, virðist vera. Þannig að ákvörðunum var tekin að loka þessari deild hér og öllum krökkunum bara keyrt fram í Lund. Grunnskólinn og leikskólinn í Lundi 30 km frá Kópaskeri. Það getur þýtt að foreldrar leikskólabarna þurfa að keyra 120 km á dag til að koma börnum sínum til og frá leikskóla. Þetta leiðileg staða og erfið. Mér finnst og okkur foreldrum hérna. Okkur finnst svona svolítið forsenda fyrir því að sé hægt að reka eitthvað líf hérna, að sé leikskóli á staðnum. Hann segist þreyttur á eilífri baráttu við sveitafélagið. Manni finnst maður vera að tala við vegstundum. Ég búinn að vera að rífast út af þessum málum núna óþarflega lengi og maður bara þreyttur á því. Hafið þið eitthvað pælt í hugað að hreinlega bara flytja í burtu? Það er erfitt að segja að maður hefði ekki aðeins hugsað út í það. Fræðslufulltrúi sveitafélagsins segir lokunina óumflýjanlega. Þetta var náttúrulega í raun að vera kannski ekki ákvörun heldur. Einnumst við til þess að loka deildin í kjölfar þess að við náðum ekki ráðin starfsfólk á deildina. Verður eitthvað komið til móts við þessa foreldra? Já, þeim hefur verið búin axtu styrkur sem er bara styrktarform og það gerum okkur grein fyrir því að þetta er ekki fyrir kostnað, heldur styrkur upp í kostnað. Ísland gríðastaður fyrir Atlantshafslaxinn sem í bráðri útrýmingarhættu, segir breski fjárfesturinn Jim Ratcliffe. Hann hefur miklar áhyggjur af stórauknu fiskeldi við strendur landsins. Jim Ratcliffe bakhjarl Six Rivers Project, en yfirlýst markmið samtakanna verndun Atlantshafslaxins. Í þeim tilgangi hefur hann keypt vel á fjórða tug jarða á Norðausturlandi, en þær renna nokkrar af gjöfulustu fiskveiðiám landsins. Jarðakaupin eru umdeild, en Ratcliffe sagðist í kvöldfréttum í gær vera hættur að kaupa jarðir eftir að Alþingi samþykkti lög sem takmarka jarðakaup. Ratcliffe stattur hér á landi vegna ráðstefnu Six Rivers Project, en þar voru viðraðar áhyggjur á framtíð Atlantshafslaxins. Hann segir enga vafa að tegundi sé í útrýmingarhættu. Sífellt sé þrengtar hýpulum hans á landi, bæði af mannavöldum og ágangi annarra tegunda. Sem stendur sé Ísland griðastaður fyrir tegundina,
en að henni sé sótt og nefnir hann ágang núlagsins. If you go back 6 years, there were maybe 50 caught. If you go back 4 years, there were 250 caught. This year, there were 1,000 caught in Iceland. But in Norway, that 1,000 has become 100,000. So, you know, and that, we don't know whether that will destroy all the North Atlantic salmon. Vandamálið á sjó úti er svo ofveiði og fiskeldi sem Radcliffe hefur miklar áhyggjur af. Því fylgir bæði mengun og ágangur fiska sem sleppa. Hann vill helst sjá allt fiskeldi færast upp á land. And of course now you've got fish farming which poses an additional threat because you've got foreign species invading the territory of the natural North Atlantic salmon. I think the more natural place to do fish farming, because fish farming is a good thing if you can do it well, is probably on land where you can then control the environment much better and you can recirculate the, you can extract the pollution and you can recirculate the water. Mikilvægt að skrá sögu íslenskra jökla og grípa þarf strax til aðgerða, segir Oddur Sigurðsson jarðfræðingur. Skrá verði söguna á meðan þeir bráðni. Ísland sé þó vel sett með vatnsorku langt fram í tímann, jafnvel þótt jöklar hverfi. Íslenskir jöklar eru ofurseldir aðstæðum. Þeir munu hverfa, segir Oddur Sigurðsson jarðfræðingur. Í þeirra stað munu börn framtíðarinnar sjá stokka og steina og jafnvel birkiskóa. Jöklar Íslands heyra sögunni til eftir rúmar tvær aldir ef að líkum lætur. Og sama hvað mannskepnan gerir, jöklunum verður vart bjargað, segir Oddur Sigurðsson jarðfræðingur. Og þar með glatast saga þeirra líka sem að væri gífurlegt tjón ef við náum ekki hana. Ég hlustaði fyrirlestur í gærkvöldi brunann í Kaupmannahöfn 1728 og þetta yrði fyrir mér eitthvert svipað tjón ef að jöklunni bráðnuði aðeins að við næðum að skrá sögu þeirra. Land lyftist og sjávarborð hækkar við bráðnun jökla. Og það eru fjölmörg áhrif, eflaust mörg áhrif sem við vitum ekki ennþá eða eftir að koma okkur óvart. Oddur segir ekki eftir neinu að bíða því við töpum sögunni hratt. Margir hafa áhuga á sögu jöklana en þeim þurfa að safna saman og verkefni sé kostnaðarsamt. Og við tínum á hverju ári 5 árum af sögunni vegna þess að 1000 ára saga jöklana er að bráðna á 200 árum. Leikarar og sviðslistafólk fagna í dag að 80 ári eru liðin frá því að þau stofnuðu stéttarfélag. Á tímum heimsfaraldurs var haldið upp á tímamóti með látlausu opnu húsi. Þetta er alveg ótrúlega merkilegt í rauninni að nokkrir ástfélagir listamenn þjóðarinnar hafi komið saman fyrir 80 árum og ákveða að stofna stéttarfélag. Þetta er náttúrulega bara fyrir atvinnuleikhús. Það er ekki ógurlega langt síðan, kannski 80 ári, ég veit ekki það sem að hérna... Þar sem að okkar fyrsti atvinnuleikari, Haraldur Björnsson, kemur menntaður frá Danmörku og það var hýjað á hann þegar hann gekk göturnar og kalla atvinnuleikari, atvinnuleikari. Þetta þótt ekki starf og það er ekki ofboðslega langt síðan að maður var kannski spurður, ég er ekki að segja þetta, það var kannski oft komið fyrir mig en maður er svona fundið aðeins antöðning af því sko í gamla daga að hérna fólk sagði kannski, já, þú ert alltaf að leika, já, en hvað vinnurðu? Ég er svo þakklátt fyrir hvað þetta er búið að vera gott félag og hefur staðið vel með fólkinu sínu og ég er enda búin að vera þáttakandi í þessu félagi í 30 ár. Og við sjáum alltaf á síðustu 5-10 árum að leikar eru farnar að vinna meira í sjónvarpsmiðlum og kvikmyndum. Heldur en kannski í leikhúsi og margir íslenski leikar eru að vinna erlendis og koma ekkert nálægt leikhúsi í mörg ár. Þannig að okkar starfsumhverfi hefur breyst gríðarlega og orðið miklu alþjóðlegra heldur en var. Stærsti hluti sviðslistafólks og í rauninni listamanna á Íslandi eru sjálfstætt starfandi og það þarf að hlúa betur að þeim hópi. Við ætlum að hlera hjá þér, Þóra Arnórsdóttir, hvað í kastljósi kvöldsins? Já, það eru kosningarnar. Við ætlum að fá hvorki meirinu minna en bara hálft landsliðið í íslenskum kosningarannsóknum til okkar. Og ætlum að ræða hvernig kosningahegðun og stjórnmála landslagið allt hefur
bara gerbreyst frá efnahagshruninu 2008. Þú manst alveg hvernig þetta var, þetta var sjálfflokkurinn og plús kannski eitt framboð og ævilöng flokkshollusta. Þetta bara heyri sögunu til, nú fylgið allt kvikt, það eru tvöfalt fleiri stjórnmálaflokkar og ef að Önnudóttir og Arnar Freyr Helgason eru sem sagt helmingurinn af höfundarteymi, helmingillar rannsóknar þetta. Einnig. Og þetta ætlum við að rýna aðeins í og bara áhrifin á lýræðið og pólitíkina. Það ræður því hvar fólk setur krossinn. Við stjórnmála húa fólk við flokkum til að hefða. Já, ég myndi ekki missa því. Nei. En veturinn myndi á sig í dag með stöku jeljum við um land og að gránaði sum staðar í rótum tíma. Lofthiti verður í lægri kantinum í nótt og stjörnubjart mest allt land að því leiðir að hálka getur myndast á vegum landsins fram eftir nóttum. Á morgun hlýnar þó ört, þar sem skil ganga inn á landi þegar líða tekur á daginn. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann ætlar að segja okkur nánar frá þessu þegar Eva Björk Benediktsdóttir hefur sagt okkur íþróttafréttir. Fyrsta framboði til formanns KSÍ var tilkynnt í dag. Vanda Sigurgeirsdóttir, lektor og fyrrum landsliðskona ætlar að bjóða sig fram. Hin 17 ára Amanda Andradóttir lék í gær sinn fyrsta leik með A-landsliðinu. Amanda hálfnorsk en valdi að spila fyrir Ísland. Og Robert Lewandowski, leikmaður Bayern München, hlaut gullskó Evrópu. Hann aðeins annar leikmaður þýsku deildarinnar sem hlýtur velunin. Helstu að til fréttana í kvöld, rússneskir tölvuþrjótar hafa tekið allt tölvukerfi hátækni fyrirtækis í Garðabæ í Gíslingu og krefjast 20 miljóna í lausnargjald. Verði það ekki greitt í dag, tvöfaldast upphæðin. Eigandi fyrirtækisinn segir ekki koma til greina að borga. Nær allir íbúar í Grímsey reyndu að bjarga því sem hægt var þegar að Miðgarða kirkja brann til grunna í nótt. Þrátt fyrir mikla sorg eru heimamynd staðránir í að endurbyggja kirkjuna. Skiptaskoðanir eru áhrif Angelu Merkel, fráfarandi kanslarar Þýskalands, á jafnréttisbaráttu í heimalandinu. Merkel hefur á valdatíð sinni átt samskipti við fjóra forseta Frakklands og fimm breska forsætisráðherra. Engin leikskóli verður á Kópaskeri í vetur þar sem ekki tókst að fá starfsfólk. Faðir segist þreyttur á ástandinu og íhugar að flytja á brott. Fyrstu atvinnuleikarar á Íslandi voru hafðir að háði og spotti og iðulega spurðir hvað þeir störfuðu í raun við. 80 ár eru í dag frá því að leikarar og sviðslista fólk stofnuðu stéttarfélag. Næstu fréttir í útvarpssjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rú.is og þremur dögum fyrir kosningar er við hæfi að minna á kosningavef okkar sem er stútfullur af fróðleikum pólitík. En þessum fréttatíma er lokið og verði sæl. Á RÚF í kvöld. Alþingiskosningar 2021, forystusætið. Formenn stjórnmálaflokkana sitja fyrir svörum störf sín og stefnumál. Þetta er aldrei sniðið. Já eða nei, eru stuttir þættir þar sem við heyrum í fólkinu í landinu og spyrjum frambjóðendur spurninga þar sem einu gildu svörin eru já eða nei.